Hello, wonderful people. Good afternoon. Hello, you dey stay now, so you dey enjoy. But you still dey sell your pure water now. Man, you dey enjoy now. If your pikin don big now, as e dey do fish now, him go help you, him go dey as they say. That your pikin, I like how e sharp o. The boy sharp, eh. Now they tell say if he no big pass like that, as e dey do your fish now, him go dey help you dey sell for house. Only him dey for house. But if he no big, only him fit dey na, e no mean na. Whether na today him go big. No talk o. You know say your pikin say e don big, why you dey talk like that? When e born am? Talk true na. Sandra, when e born am, you know say your pikin don big. Dey see am say e dey enjoy. You wey don get one eye. Me wey no get one eye, how I go do? No be now. I say when e don big pass like this. Abeg, I stand, abeg, leave me na today something. Wey the this thing, people now, children dey grow like this. They talk say na today something. Which no be today something. Now we no wan enter new, we no dey go new this thing. We no dey new this thing. From January now, which kind thing far? Sandra, abeg, no dey wish my brother that kind thing. Na my brother, we no carry am play. Which kind talk be that one? You try well well. You see wetin dey talk for your mouth. Far wetin? Children nowadays dey grow quick o. No talk o. And your pikin sharp. Im mouth, say im mouth dey strong, eh. That day make me laugh. Wey you say person quack am, na make me laugh. Wey you say, when they talk say, when they tell you say person push am, as in quack am for passage. When you say, "Why you quack me now? Why you quack me now?" That kind pikin no fit thief am o. If you just try say you wan thief am, him don shout, "Leave me o, I will tell my mommy o, leave me, I don't know you." He sharp well well. Na make me like the boy. He be your daddy. He go follow you na, I no sure. You never see him daddy. Eh, no mean na. Maybe he don like to call. Na respect na e dey give everybody. So after don get friend. He don get brother, he don get friend. He like am now. And Twante sef like am sef. Twante sef like am. SS. Eh, baby, huh? Don see my SS. SS money. Dem make him dey there. The SS, I no see the SS money. They never give me my chop. Now I dey find money. I no see am when you come give me the money. And na SS na. Our international SS. That na Sandra, this time wey you come dey do fish, that you no go do season work. She no dey sound. So people now, if they wan come plated, na no way. I go like to wan plate this thing o. I dey plated. I'm gonna use fish pass. I wan plated. Gold, wetin happen? Why you dey look me? Na gold be that. Eh, na she na. Where e pass come dey look me? Friend wey no know friend again, wetin happen? Why you dey look me? Friend wey don abandon me, why you come dey look me? Shey say one dey your own, dey your own, ma dey my own na. You go fit stay, you go fit stay without her. You go fit stay without her. I go get my time before. Wey you don get new friend, you go come get my time. Who be her friend? Big girl na, you know say we no get money. Na we get pass. How we use get pass? Who you say I no get, I no get. Me, I no get money o. Shishi, I no even get 1 naira sef. Even comot 10 naira, I no even get. No see the way I dey, I get money now, I no wan go make my hair. Yeah, no matter. Me, I get money, I go barb my hair. Who barb your hair? You know say na barbing dey reign. How much you carry barb your hair? You come put am style. 200. So na you wey put am style, na you dey enjoy o. Na so. E be big girl na, big girl wey dey see am, big girl wey dey dry fish dey complain. Hi. Dry fish na this. Wey dey dry fish. Profession, no, e try. Oh, oh, dry na. Oh, you know what, dry. Dry, pikin dey. E try. Big girl dey dry fish. E dey easy to dry fish. See wetin she dey talk. Dry fish. People can dry fish. You try well well. You go see, yeah, you dey dry fish. You try well well well. Eh, now they talk am na so e be big girl. This dey easy to oil money, oil money. How I wan use come dry fish? E try well well. Dry fish, and I no dey enter union. Una dey enter union na. Una dey enter union. If I wan dry fish, na fish wey I go chop. Before I come reach market, carry the fish go, na all those people come owe me. Why dem go owe you? Wey dey sell fish. You go pay money, who dey pay na? You go pay. Like how much? You go pay 500 sef. To sell for there. You go learn dey waka na. You get dey for Go down dey waka, be go get, you go dey one place wey you go dey sell. You go dey one place na, you go pay your money. Big girl dey dry fish. I say una dey enter union na. No dey enter union o. But all these people dem be tell me say dem dey enter union. No dey enter, you go fit collect, you go sell. Which union? Say if you wan enter union before, whether na 30,000 abi na 50,000 wey dem be talk. Who talk am? Our people dem. 50,000. They say whether na either 30,000 that time. Say if you wan join union to dey dry fish. Now na free. Now na free. Why e come be free? Now na free. We just pay 500, carry your market go sell. That is the enjoyment una dey now. You no dey, you no fit dey late na. That is the enjoyment. No be me. The only yawa I dey say my eye dey pain me. No dey easy. You go sit down dey eyes, you don already sabi do the work now. No be your mother teach you. Now as my mother dey sell drink now, no be the one I go sabi. Now if you come now say you wan buy drink now, I know all the whole type of drink you wan buy. If you say your body dey pain you, I know the one I go give you. If you say your belle dey pain you, your yansh dey pain you, anything wey dey pain you. You know, my yansh dey pain me. I know the one wey I go give you, because my mother dey sell am. Na wetin your mother dey sell wey she teach you go fit do. Like me, na if I come now, I no know. I fit carry all the fish now, go carry go dash them for market. Or I no go dry am. Maybe the fish fit no done inside. So na wetin you learn. Sandra dey enjoy. Sandra like fish. This my friend like fish business. Hair stylist o. Hair stylist o. She don go take her. She no serious for her hair stylist o. She don still dey do fish. Meaning say, e be like say the fish. E be like say the fish something. E be like say something dey inside this fish. Okay, dey help her. She no dey sound, so I dey help her. Me, I customer no go. Okay, na wetin this person bin talk say if you no go market one day, say person, say your customer go run, or some people go go spoil the market. Maybe wetin dey sell your customer 200, say person go come go sell am 100 naira just to collect the customer. But na dey, e no easy sha, na dey still dey try. Because before na, and na customer sef, na go dey appreciate them, e no dey easy o. Be like say some dey from far place dey come. But just like say the people wey dey even dey sell am, wey dey come counter, na im dey gain. Na dem dey gain because especially those people wey from Aba, wey from Obigbo, they come buy am now, they come carry am go sell costly price. Na dem dey gain.